लाउ नाथैदुना हेलीकॉप्टर तोंदुना चटकिबदा खुइसाउनरबा मियामना गवर्नर की इफिजी मई थानबा होनख्रे अमदी हजिक फाउबदा इंडिया की ओइना कोविड-19 का पुनब केस मसिंग लिसिंग अमा हेनख्रे ISCOM media news ming tabri busing boy tom thingan man taram nok sebagalo ina hoji muja si fau bugi pau sanok na bijari Coordinating Committee on Manipur Integrity koko mina lauthokiba miyam ge khongjang ngasi ge thana numin ini sokre khongjang ngasi makha chatharakpa oina ngasi tidim lambi paring da leiba tongan ba school singi mahirui sing yauna miyam na Delhi de chatkiba governor na ngasi airport ge Rasbawan fawwa lakpa ge lambi da kholaw kya launana ba sem saduna leinaki अदुमकपु गवर्नर अजय कुमार बलाना ngasi nungthil airport ta thunglakpada tidim lambi da lakpagi mahutta army gi helicopter ama tongduna kangla da thunglaba matungda mafam adudagi Rajbhavan tamna chatki amaromda khongjang sangshiliba mahirui singna governor apology tawgadabani amadi Manipur da singnaba lepkadabani haina thawa plate card sing sijinaduna kholaw kya lauki Manipur gi adum laba Laibaga City PR gi manung asida lusing biri ba governor na adum laba mission ama oina Manipur gi praja singga beli ba phawri ba chimti mel se mang udabagi khangdabagi amadi taugi haigu mata gumna mangna hilukuta tonga ka chakki bai se mase Manipur miyang gi mai pa pani adum laba governor amana adum laba mission ama oina chingani haiba se akoi komi amadi Manipur gi miyam akoi thajarude adubo ngasi adum laba governor na hiluguda tonga kanda Manipur gi maki praja sing maki adum laba maki makada leriba maki praja sing asibo mangna khembagi mawutta akoi bu karem naba usi thoidabagi monga makamana chathabai se komi na yamna koi condemn tawi amadi adum laba maki cheliba adum laba misel se masi akoi pangdabagi adum laba governor amani haina koi logjabaga loina mang Manipur gi governor se mak soidana pham thadokadabani natragadi Manipur gi praja miyamna hawrupa ihobada mang wasan khengeljagadabani haibase komi na ngasi ge chumlaba priski senior officer kitangda lauthokjari Nakalamoromda governor na miyam ge kholaw nathaiba manba mawngda tidim lambi da lakpagi mahutta airport gi helicopter tongduna chatkibada khoisaunaraba miyamna tidim lambi ge kwakithil mapada governor gi ifiji mai thananaba honaki adumapu police ke kangbu amalaktuna ifiji adu miyamdagi munki atoba thogdok amadana tidim lambi da miyamna khongjang changsinanaba sem saringaida security force na miyam adu laksinanaba honabada sijinariba thauri ama khongjang loi singna munduna masa matomda makhorida yesinjaduna protest tawkhre tungda police ke kangbu amalaktuna khongjang loi sing adugi mangta yesilliba thauri adu lauthoknaba honaki amadi tear gas kaptuna khongjang loi sing adubu tankhaiduna irang adu laksinanaba honaki जिसे म्यांगी माइकेदगी मणिपुरी गवर्नर की थोंगदु यानिंगदा बोइना इफिजी इसी सारा मतुंग कोई थौरी यालगा ता मई इफिजी जे थौरी वने यालगा मई थाबगी थाबगदनि जा गाड़ी खाब दे यार
Amuko Poiri Limerol, Amova, Chor Amusong, MSF Haribu Manga Siga, Chatminariba, Visnupur District, Yukovid, Empal, Amova, Visnupur District Amusong, MSF, Visnupur Brasna Sindra, Nintokong Amusong, Murangi, Didim Lambida, Lupsing Asigi Miam, School Mahiru Sing, Relief Camp the Ladiba, internally displaced person Chingna. Guanchavi ki thogdok aduda Manipur gi governor na Manipur gi miyam da thogdok adu kana gi yathang na tawon ki banu haibagi asengba achumba wafum sing losin duna thambagi mayokta himen chen semduna kolaw kya lauduna khongjang jashin krem khongjang loi sing na Manipur muthat pe yaroi self determination is our birthright. Don't obliterate Manipur. India lenga ke divide and rule policy yaning de amadi afaspa is colonial law haibana chingba kholaw kya sulauki khongjang andur saruk yakibi empal gi luchingbi amana phongdora kibada isagi iramda Manipur gi leibak lehaw de leizabai khoina ningtamna chatpa fawa yaraktraba matam masida hinglubagi kari sukana de tungi isai su singi damakta mama kaya gi epiduna hanba leitana iramda Manipur kananaba hanba leitana sangshin khigane haiki ngasi gi human chen adu de saruk yakibi Churachandpur Old Bazaar dagi haujikna Mangol Nganbi College Relief Camp da changjafam lawduna leiribi RK Victoria na haikibada irang asi thokpa horakpa matam Churachandpur da leiringe dagi lo leitabaga chap manai kuki singna makoina tawning ba tawbuda tawba karisu athingba piba leite aduga tamdana miyamna Manipur kanana ba khongjang changshin badadi makhal makha kaya gi athingba piduna lo gi wangmada thabak tawi haibi yaningde lo asi ching amasung tam animakta chap manana chana haningbagi Chana Hangedabani, Aduga, Hadak Me Kunda, Chirui Lily Festival, coverage of Chatpa, Manipur State Transport, Aina Tabadu, Mutat Hankibadu, the General Music, Manipur Mutanaba Honorable Manipur Mutanaba Honorabanina, Manipur the Labor Yararoi, Eko Labak, Eko and Naxerage Haibaga, Loina Pianaba Wafum Kayamasu from Dorkli. Divide and rule policy! India divide and rule policy! Self-determination is the word! Self-determination is the word! Thasigi Kunda Cherry Lily Festival Gidamakta DIPR Nasinduna Manipur State Transport MSD bus amada Imphal lagi Paumi Kangbu amma puduna Cherry Lily Festival Gidamakta Paulo Chatkibada Guanchavida Indian Army na Mathong Huktaba Thawong amada Manipur State Transport ki bus da Manipur Tharibadu Muthalu haiduna Chathar Kibadu ki Mayukta Ngarang Namidang Khoisang Naraba Kabo Waxing ki Mera Pai Bisingna Kholau Kya Lauduna Mera Rally Chakre Maya Rally adu ibudo loya lakba harau bung kabo waxing dagi hauraga Savalaikai Tidim Lambi Nambol Bazaar laklaba matungda kabo waxing da loisinki Kaifadaba Lan Women Multipurpose Cooperative Society Limited Cluster Level Federation Sagolman gi makhada Lousing Mera Paibi Lousing Mera Village Level Federation Khundrakpam Sinduna Public School Khundrakpam Awang Laikai Khundrakpam Gram Panchayat ki manungda Back to Schools ki thoram ama ngarang pangthokre hariba thoram adu Manipur State Rural Livelihood Mission gi makhada pangthokibani ngarang gi thoram adu da Lousing Mera Village Level Federation gi secretary Basanti na haikibada MSRLM na biba thimari da focus tawduna thoram asi sinbani Lousing Mera Village Level Federation gi select group tara nithoini ngarang gi thoram da apunba select group ki member chama ga kunthani pana saru yakhi yaubada akoida isa gaina school chappada awaba obdo si warangwane su khalle koina khong tong thalakpa de se chalaga assembly tawbada jana wabda koin han khang ngasi de koi khang aduda masigi thawna je awaba do khang kan da koi je thawna do phane na khalle aduga school je de se chelaga la pakan da koi ngasi isigi member oina yaujaraga village gi oina koi thawna haitare Tabak Puding Makamai Pakangamba, or Gadaba Male, Lingian Manana, Pusamaga Maga, Des Amasi have the Manangasi, Pumasuka Pulaga, a quite kind of Tawani, a Gumbalak, the Guru door, quite Xanapokani Habidi, Quisi, Sotabaya, de Pungasi, Bilib, Sigi, Habiduna, Managala, Posia, Harawi, Nuaye, May 2025.
नुमित असिदा अखोई काइफदा वेलानी वुमेन मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव सोसाइटी लिमिटेड की मखादा लेबा तौसिमेरा BLF ड्राकोम अवांग काइना सिंजदुना बैक टू स्कूल कैंपेन असी सी बैक टू स्कूल कैंपेन असी अखोई पांगथोकसरिबा असिदा अखोई की MSR लेमना अखोई दा ताकि तबलीब तिमेट मरी ले तिमेट मरी जुदेगी अखोई ना सोशल इंक्लूजन सोशल डेवलपमेंट हाइवे तिमेट असिदा अखोइना पुथोक्सरगा SAG मेंबरसिंगदा ममताना ज्ञान तानाबा हाइदना कंपोनेंट मरी की निनरगा सिजा खंगनबगीदमक्ता सिजबा प्रोग्राम अमनी हौजिक फाउबदा इंडिया की ओइना लेबाक असिदा पुनबा कोविड-19 की केस मसिंग लिसिंग अमगा सुपना मापन थेंगनक्रे हारिबा अस्ति ममंग चेयोलदा इंडिया दा केस मसिंग चार्टेड के यांखनिथोय हेंगलखिबा अदु यावरगनी लाइना असिदगी सीबगी मसिंगना तरेत सुखिबगा लोइनना मियोय चहुमगा मंगादी लाइना असिदगी फखिदुना डिस्चार्ज तौक्रे हेल्थ मिनिस्ट्री की मतुंग इना हंदक इंडिया दा यरोखिबा कोविड लायोंग लाइसत मखल अस्ति NB.1.8.1 हाइबा अमगा LF.7 हाइबा मगनी चलिबा थासिगे मनुंगदा तमिलनाडुदा हारिबा कोविड वेरिएंट अमा ओइरिबा NB.1.8.1 अस्ति थेंगनखि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की मतुंग इना हारिबा कोविड वेरिएंट LF.7 अमदी NB.1.8 हारिबा सि हौजिक मॉनिटर तौरिबा हाइबदी वेरिएंट अंडर मॉनिटरिंग नि यामना मिपानिंगाई ओइबा हाइबदी वेरिएंट ऑफ कंसर्न नत्रगा वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट नते हाइरि ऑफिशियल ओइबा सोर्सिंग की मतुंग इना इंडिया की स्टेट तैदा हौजिक थेंगनरिबा कोविड की केसिंग असे यामना कनबा मखल के लाइचत लायोंग नते युमदा अदुमक निंगथिना सेक्शन लाइबा याबा ngaktani haiki hojik leibak asida oirikliba fibam asi union health secretary na secretary yauna department of health research DHRN director general of the Indian Council of Medical Research ICMR DGHS amadi National Center for Disease Control NCDC na yamna kanna yengsiduna leiri hari हौजिक अरोबदा मरोइबा पामोना मियामदा पिजरी तोंगदुना एयरपोर्ट तगी राजभवन तमना लोन चक्रे गवर्नर ना मियाम के खोलाव नाथैदुना हेलीकॉप्टर तोंगदुना चटकिबदा खोइसाउनरबा मियाम ना गवर्नर की इफिजी मई थाननबा होनखरे अमदी हौजिक फाउबदा इंडिया की ओइना कोविड-19 की अपुनबा केस मसिंग लिसिंग अमा हेनखरे हौजिक ने दिपुंजा सिफावगे ISCOM न्यूज़ की पॉलिसी जरे मेंग ताबरी सिंह बोई तमथिंगान मना मोना कुरम जरे